ሰላም ወደ ቻናላችን ተከታዮች እንዴት ናችሁ? ሁላችሁም በያላችሁበት ሰላም እንደሆናችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። በዛሬው ቪዲዮአችን about the basic English for beginners, not only for beginners, it's also about for advancers. ስለዚህ ዛሬ ስለ want need አለ፣ happy for, happy about, would like, happy with. so want እና need ፍላጎት፣ ሁለቱም ፍላጎት ነው አይደለ? so want ማለት something is to desire ነው and need ሲባል ደግሞ it is something fulfilled. እንደዚህ አይነት ነገሮችን ልዩነታቸው ምንድነው? እንዴትስ ነው የምንጠቀመው የሚለውን ነገር በደንብ አድርገን እናያለን ማለት ነው። እናንተ በዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ቻናሉን ሰብስክራይብ እንዲሁም ደግሞ ውድ የቻናላችን ተከታዮች ቪዲዮን ላይክ በማድረግ እስከ ቪዲዮ መጨረሻ ድረስ አብራችሁን ሆኑ። ቀጥታ ወደ ትምህርቱ። So what is the difference between want, need, happy for, happy about, would like and happy with? So the first one is want. So it is want, it is describe about something you desire. So የሆነ ነገር የምትፈልጉት ነገር ለምሳሌ like I want a coffee እኔ ቡና ፈልጋለሁ። It's about a desire. It's about a satisfaction የምናወራ ከሆነ we use want ነው። So something you desire. To tell about something you desire, you can use want. So want የምትለው ነው የምንጠቀመው። Always after a want there is a noun. Noun አለ ማለት ነው because so something you want is it is indicated by noun. So ስለዚህ structure subject plus want አለ plus noun አለ then plus a verb አለ. So after the noun there is a verb. Example, he wants a new phone. He wants a new phone. So here it is a subject and want it is a word. So the word and it is a new phone. It is what? It is a noun. So እሱ አዲስ ስልክ ይፈልጋል። እሱ አዲስ ስልክ ይፈልጋል። So ስልክ የሚለው ነገር ስም ነው። and እሱ ደግሞ አለ ማለት ነው። So always when we use want there is a structure is subject plus want plus noun plus to if it is infinitive and plus it is a verb ይሆናል ማለት ነው። So I want a coffee. I want a coffee. So እኔ ቡና እፈልጋለሁ. So that is a desire. She wants a new phone. She wants a new phone. So እሷ አዲስ ስልክ ትፈልጋለች. So that is a desire. And we want to learn English. We want to learn English. So እኛ እንግሊዘኛ መማር እንፈልጋለን. እኛ እንግሊዘኛ መማር እንፈልጋለን. So this is learn መማር. It is a verb and English it is እንግሊዘኛ. So it is a noun. So we want to learn English. So it is what? It is subject plus want plus noun plus it is a verb ማለት ነው። So it is የምንፈልጋቸውን ነገር it is want መፈለግ ነው። It is a desire ፍላጎት ነው። So yeah it is በwant ይገለጻል። And the need it is need something necessary የሆነ አስፈላጊ የሆነ ነገር it is ምን ይባላል? need ይባላል። want it is desire ነው። ፍላጎት ነው። ለምሳሌ I want a coffee. So ቡና ፈልጋለሁ። So ቡና ቢኖርም ባይኖርም so that much not matter አያደርግም ማለት ነው። Because it is a desire ፍላጎት ስለሆነ. But when we say a need it is something necessary የሆነ ነገር አስፈላጊ የሆነ ነገር ለመግለጽ we use need ነው። For example, I need some water. I need some water to drink. So it's water it is important thing. It's አስፈላጊ ነገር ነው ማለት ነው። So I'm thirsty. ጠምቶኛል so I have to drink a water. So ውሃ መጠጣት አለብኝ ማለት ነው። So that is it's a necessary thing. That is it is not a desire. That is a necessary thing. So በጣም አስፈላጊ የሆነ ነገር አስፈላጊ ነገሮችን ለመግለጽ we use need ነው የምንጠቀመው። structure so as want ነው subject plus need አለ plus noun or to አለ plus it is a verb አለ. Example, I need some water. I need some water. So እኔ ውሃ እፈልጋለሁ። እኔ ጥቂት ውሃ እፈልጋለሁ። So it is that is necessary. And he needs a help. He needs help. He needs help. So እሱ እርዳታ ይፈልጋል። እሱ እርዳታ ይፈልጋል. So if it may be he is in trouble. So የሆነ ችግር ላይ ሊሆን ምናምን ይችላል። So it is ምን necessary ነው። So እሱ እርዳታ መፈለጉ it is necessary ነው ማለት ነው። So they need to study harder. They need to study harder. So እነሱ ጠንክረው ማጥናት አለባቸው ወይም ደግሞ እነሱ ጠንክረው ማጥናት ይፈልጋሉ to pass the exam maybe. So they need to study harder. So እነሱ ጠንክረው ማጥናት ይፈልጋሉ. So that is necessary for them. So it is if something is necessary we use need and if it is about a desire ፍላጎት ከሆነ ደግሞ we use it is want ማለት ነው። So it is the difference is want it is for desire ነው need it is for necessary ነው። Example, I want a car. I want a car. So እኔ መኪና እፈልጋለሁ. So that means I would like one ማለት ነው። So እኔ መኪና እፈልጋለሁ ማለት it is ምንድነው መኪና ቢኖርም ባይኖርም that much it is not problem. So maybe I want a red car ልትችላለች I want a blue car ሊሆን ይችላል. So I would like one. So አንዱን እወደዋለሁ ነው።
but if she says I need a car, so እኔ መኪና እፈልጋለሁ, that is it is necessary. So that is, it may be mandatory or it may be must. So I need a car, it is necessary. So ያንን መኪና በጣም የምትፈልገው ከሆነ so it is necessary በጣም አስፈላጊው ነገር ይሆናል ማለት ነው. So the difference between them is this. The other one is would like. So this would like is used to say it's a polite way. So it is polite way to say want. So ፍላጎታችን ለመግለጽ polite በትህትና ለመግለጽ ስንፈልግ we use would like ነው. So would like. So structure is subject plus would like plus noun plus it is a verb. Example, I would like some tea. I would like some tea. It is would like, it is the polite way or the polite form of want ነው. You want polite form it is would like ነው. So ለምሳሌ I want some tea ከምንል I would like some tea ካልን so እኔ ሻይ እፈልጋለሁ. So it is a polite way. በትህትና ነው የጠየቅነው ማለት ነው. And she would like to travel. She would like to travel. So እሷ መጓዝ ትወዳለች ወይም ደግሞ እሷ መጓዝ ትፈልጋለች. So it is a polite way. ስለዚህ it is want ዲዛይራችን ለመግለጽ ስንፈልግ it is a polite way. በትህትና በተሞላ መንገድ ዲዛይራችን መጠየቅ ወይም ለመግለጽ ከፈለግን we use would like እንጠቀማለን ማለት ነው. And the other one is we would like a table for two. We would like a table for two. So ለሁለታችን ጠረጴዛ እንፈልጋለን. It is a polite way to express a want. Would like ስትጠቀሙ ማለት ነው. So the difference is it's easy. Want it is a direct form ነው. Would like ግን it is a polite form for want ነው ማለት ነው. So example ለምሳሌ I want coffee ቡና እፈልጋለሁ. So by the way it is the meaning is the same. I want coffee and I would like coffee, it's the same, but it is the expression is different. I want coffee ቡና እፈልጋለሁ, it is a direct way ነው. በቀጥታ የምንናገረው ነው. But if you say I would like a coffee ቡና እፈልጋለሁ, so this is a polite form of want ነው. So የሆነ ነገር በትህትና መጠየቅ ወይም ደግሞ የሆነ ነገር በትህትና እንዲደረግላችሁ ስትፈልጉ you can use would like. So the other one is happy with no, happy with. So if you are satisfied with something or with someone, you can say happy with him or happy with the results, the likes. ስለዚህ happy with ሲባል በሆነ ነገር ላይ satisfied ከሆናችሁ በሆነ ነገር ደስተኛ ከሆናችሁ በሆነ ነገር ላይ ከረካችሁ with something or with someone, so በሆነ ሰው ወይም ደግሞ በሆነ ነገር ላይ ከረካችሁና ደስተኛ ከሆናችሁ you can express like happy with that. So happy with ብላችሁ ቀጣይ የሚገባው ነገር it is a noun ነው. So happy with plus it is a noun. Example, I am happy with my job. So እኔ ስራዬ ላይ ደስተኛ ነኝ. So she is satisfied on her job ማለት ነው. So እሷ ስራዋ ላይ ደስተኛ ነች. It is my job. It is ስራ. So it is a noun ነው ማለት ነው. So I am happy with my job. እኔ ስራ ላይ ደስተኛ ነኝ. So she is satisfied on that job ማለት ነው. So በሆነ ነገር ላይ ደስተኛ ከሆናችሁ you can use happy with. And she is happy with the result. So እሷ ውጤቱ ላይ ደስተኛ ናት. So she is satisfied on the result ማለት ነው. And they are happy with the service. So እነሱ በሰርቪስ ወይም ደግሞ በአገልግሎቱ ደስተኛ ናቸው. So it is to express a satisfaction on something we use happy with. And the other one is happy for. This happy for is a blessed because something good happened to another person. ለምሳሌ በሆነ ሰው ላይ ጥሩ ነገር ያ ሰው ስለተፈጠረለት ወይም ደግሞ ጥሩ ነገር ስለተደረገለት በዛ ሰው ምክንያት ደስተኛ ከሆናችሁ it is you can use happy for. It's a blessed because something good happened to another person. So በሌላ ሰው ላይ ጥሩ ነገር ስለተፈጠረ ለዛ ጥሩ ነገር በመፈጠሩ ደስተኛ ከሆናችሁ you can use happy for. So it is the structure is happy for ብላችሁ it is always it is a subject ነው የሚመጣው. ለምሳሌ it is happy with it is a noun ነው የሚመጣው, and it is for need and for want it is noun ነው የሚመጣው. But it is happy for ግን it is happy for but it's a person ነው. The person you are happy ማለት ነው. So የተደሰታችሁበት ሰው ያን ነገር ጥሩ ነገር በመፈጠሩ ወይም ጥሩ ነገር ስለተደረገለት በዛ ሰው ደስተኛ ስለሆናችሁ so happy for but it is person ነው የሚመጣው. Example, I am happy for you. እኔ ላንተ ደስተኛ ነኝ. So it's you, it is a person ማለት ነው. I am happy for you. እኔ ላንተ ደስተኛ ነኝ. So እሷ ላይ ጥሩ ነገር ስለተፈጠረላት ወይም ጥሩ ነገር ስለሆነላት you are happy for her ማለት ነው. ስለዚህ I am happy for you, it is እኔ ላንተ ደስተኛ ነኝ. We are happy for our friends. So እኛ ለጓደኞቻችን ደስተኞች ነን.
እኛ ለጓደኞቻችን ደስተኞች ነን። and she is happy for her sister. She is happy for her sister. So እሷ ለእህቷ ደስተኛ ናት። So sharing someone's happiness. ለምሳሌ maybe her sister is employed ሊሆን ይችላል or her sister is graduate ሊሆን ይችላል። ብቻ የእሷን ፊሊንግ ሼር ማድረግ የእሷን ደስታ መጋራት ያን እንደዛን ነገር ኮንዲሽን ለመግለጽ we use happy for ነው። so happy for በኋላ always የሚመጣ it's a person ነው ማለት ነው because it is about happening or it's something good happen to another person so ሌሎች ጥሩ ነገር ስለተፈጠረላቸው በእነሱ ደስታ ምክንያት እናንተ ከተደሰታችሁ ያንን ነገር ለመግለጽ we use happy for ነው። happy for plus a person ማለት ነው። I'm happy for you እኔ ለአንተ ደስተኛ ነኝ ስል so maybe is happy so እሱ ደስተኛ ስለሆነ ነው እሱ ደስተኛ ስለሆነ እኔም ደስተኛ ነኝ ማለት ነው። and she is happy for her sister so እሷ ለእህቷ ደስተኛ ናት። እሷ በእህቷ ደስተኛ ናት። so it is sharing someone's feeling or sharing someone's happiness it is happy for ይባላል ማለት ነው። and the other and the last one is happy about ነው happy about so this happy about is a place about a situation event or thing so በሆነ ነገር በሲቹዌሽን በሁኔታ ሊሆን ይችላል or በሆነ ኢቨንት ክስተት ሊሆን ይችላል or በሆነ ነገር ብቻ በዛ ነገር ደስተኛ ከሆናችሁ it is happy about ይባላል። happy about so most of the time happy about በኋላ የሚመጣ it's a thing ሊሆን ይችላል በነገሮች ሊሆን ይችላል it may be a situation ሊሆን ይችላል or በኢቨንት ሊሆን ይችላል ማለት ነው። happy for it is for someone's ነው በሆነ ሰው ከተደሰታችሁ it is happy for ይባላል። ያ ሰው ደስተኛ ስለሆናችሁ በሰው ምክንያት ደስተኛ ስለሆናችሁ it is happy for ይባላል። happy about ግን it is happiness or a place about a situation event or thing ነው። a structure happy about plus thing or event example I am happy about the news so እኔ ስለዚህ በዜናዎቹ ደስተኛ ነኝ። እኔ ስለ ዜናዎቹ ወይም ደግሞ በዜናዎቹ ደስተኛ ነኝ so it's a news it is a thing ነው thing or an event ነው ማለት ነው። and he is happy about his promotion so እሱ ስለሱ ፕሮሞሽን ደስተኛ ነው። and they are happy about the trip so እነሱ በጉዞው ደስተኞች ናቸው። so a trip is an event ማለት ነው። ስለዚህ በዛ በጉዞው ደስተኞች ስለሆኑ it is we use happy about it is to express our happiness in a thing or event or a situation ማለት ነው። so they are happy about the trip so እነሱ በጉዞው ደስተኞች ናቸው። so such things to express ለማድረግ we use happy about ነው። So the main difference about the sixth is want it is to describe about the desire our desire ለመግለጽ it's want የምንጠቀመው need ደግሞ to express our necessary በጣም አስፈላጊ ነገር ለመግለጽ we use need ነው and would like ደግሞ it is to express our desire or our want in polite form በጣም በትህትና ባለበት ሁኔታ በትህትና ዲሳይራችን ፍላጎታችን ለመግለጽ we use would like ነው and happy with ደግሞ it is when we satisfied on something we use happy with ነው happy with satisfactionአችንን ለመግለጽ ማለት ነው። and happy for ደግሞ it is for a person ነው if someone is happy or የሆነ ሰው ደስተኛ ከሆነ በሱ ደስታ ምክንያት እኛም ደስተኛ ከሆነ it is happy for ነው I'm happy for you እኔ ላንተ ደስተኛ ነኝ so such like ማለት ነው። and happy about ደግሞ it is happiness about or I think or it is event ማለት example so they are happy about the trip so እነሱ በትሪፑ ወይም ደግሞ በጉዞ ደስተኞች ናቸው። a trip it is an event ማለት ነው። so such things to express ማለት happy about ነው። so this is all about the difference between the six the want it is a need and about would like and happy for and happy about ዲፈረንሳቸው ነው። ይሄን ይመስላል ማለት ነው የዛሬ ትምህርታችን I think it is easy ይመስላል but it's an important thing for conversation and for improving our English so እንግሊዘኛችንን ኢምፕሩቭ ለማድረግ ለማሳደግ በጣም አስፈላጊ የሆኑ ነገሮች ናቸው ማለት ነው። so እናንተም ይሄን ነገር በደንብ ለይታችሁ እወቋቸው ይጠቅማችኋል ማለት ነው። ለሌሎችም ደግሞ እንዲደርሳቸው ሼር አድርጉላቸው so እናንተም ልክ እንደነ ሌሎች ደግሞ እውቀታችሁን አካፍሉ ማለት ነው። በዛሬ ቪዲዮአችን ይሄን ይመስላል። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ደህና ሁኑ see you bye